Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Jie penpelat nak naudiu pinjuri. Menunggu jiong nak yang keseng yang isi ya kinong di. Henry isi yang niu jakin di ubala. Wandra ya jingsong sier. Blora ya jing bang song sok song sen habis nong di tau bak kilong yang langsen. Nilara rumba pun meseng panmi samadan panyele bandrat nukong yaw na udrox lahnyop na nakalian jo kaseng kalaya inti sipon kita gijie nakalian jo kaseng yilai kendu kumba pri hagilai pathai kupor nakapor sa kapor kasokar kasdang pankot haji yang kita ginoy alam ji namar banji kendra yaw ta udrox imat kajipor hajir ijong kasokar yang kita malam ini imat dan kita kilang yong ini kita kibreu kebiasaan bar kibreu kepada hakapor ban kayi yang drops ndai nak kalian jenis kasen yisem nating yisem semin yang kita kian kiba kasokar kelakon ini nak hakapor ndai nak kalian jenis kasen kadang baik kadang yai kipor kisi nyirang tu sapran nyirang mi sakmat ban wat ya kita kinong di drugs kanta me ekiprado prasnam ji nama orang jian ti jo mesen nyinap sipon kita kinong di drugs kibawan nak roying ngobodok nak yang ji kesen pumon ong sipai ji monong mene isen milai si ya kita kinong di drugs ndai ni si yau drugs kumba play nak yang jo kesen lashis pa sampamut tame kikena kisamla jong kebriu nya trip kibalangot halu jai di nilapa apa rehab hante apa lomba asam kene kene kejisang jong sen la nyo penai kumba pilai saki ne kalau ya kipor kita kimak jinwa kipanyira buah sukar kale matlab kale keloi yang ta kiswa jangka ndai nak yang jinyi keseng nilarai romba banin lain haman lagi distrik haman lagi Shillong kitau berpensai bapa ya kecinta jauh no drugs nyimno kamsu banong wetau drugs ke cinta jauh ndai nilatip bat nyukwa badoi pintang gome perari wat on bau drugs upat poi haki triling jeni tang itu di dalam mok hamu jadi kisetu ya ka HYC magade bandrat tingkong bin pabin Pamde manayla yaune kunja jingdi uban penbua dari pen sayong ya kalawe jeng samla hamu ngapai hamu ngalik cerum seneng ngai ba kejuk menta kelas dang mankela arsut ha kaba kejing jele jong uleng kunja jingdi hamu ngapai sorsulong ngai ba kine kinong kai kelas dang ban busut lale busut hit penman sangat kai nong kunong ngai ba so Shillong kejing klan jong sen balang prepare kamtame HYC ngai kelasang bangrandien asal Shillong da kejing tebe kejong ki lane da kejing kra kejong ki ndai kawan man stang man so hiet penman sagini kai nong kejong jongi maso dong nakalian medor barsnong nakapor nijalang nantak sama bilong kme kumlo bandrat kong yaude kinja jindi oi jangan di phai product nakalian medor barsnong nilayo ban kem dekato kanengot kiba di penbuat dalade ndai hiru nakalian medor barsnong nilasneng iki omong isi iki ndai lasneng berkentin kabaiet berkebatian batu dalam kepala tukala no nauni jindi jingwan bejongpi hakane janiet kebamenta kan penkindet penreo ya kasyong katau jongi bat kunjuru ya kasyong kebamarjan jongi kaponglo
bat kumju ya kisong jongi borok koi ngai kumlai ru kamtame kipai pa kibalai don benta agale kecamne lalu ikut jom isi sinong di borok koi balai don saudong agale jiang kebenaran lengkap bat kini ki sipai kari jong ka HYC hakaba ilawan bersemran lang penpentet lane pembatai dunia halor jong ude kenja jindi hakalong rukom ulan berbusu hakani kari jongi kamtame hakani kejelahi jongi berokuri masuk orang ba keciman kejongri kanong pat sai sisi empat bayar itu kinong kai bagi dai ban kela lane kumjuru ya kinong di pakimde ban kerni nane sakmat nget da kecing tristom jongri rengkat bagi kedor basnom nila ban jok tiapat ya kami kejeli kebawan ban denshop hak jela juni Mentah kembalong ni lapalat hundre punai wilayah yang ini gajing ya wah yang kita lagi kena di bagian ngop drugs bagian ru yang dibeli bandeng ba gajing ya nanti gajing ni soto syai kali kam dei besok yang bangi kesen gila berlehi tamarwe ni soto gajing kekia baladan ini yang ini tamarwe kanum poison sunu ringi soto syai ba kajing terilang harengkat hilong yang nongsen kibangat hari ka apot kibalangat bagi kuni ti jongki ginop hari ni drugs islong mitau bakam kami ban penpore sarkar ban wanra ba ban pentrekam yang tagian kibaklan kibaladan lupa lengba ka dream mission jang sarkar pembolong mentah kaya bertulung yang bani siapa ba bangi madan banwan sa islong mitau ban pentu ya kajing don kam man pentrekam mardor ya kali dream mission kadai namar bangi i bagi sarkar kalau alnya kalau kota di meeting kapa kajing di drugs kanang kharoy nakapor sa kapor dang manehan ng stay mirang persu baka jimbun jong di padi drugs kibalangap hang jing di kikambun banya kipai ng susnong jong hoy district kawas kasihens nanong habi kadan arlak hendai berperah hajar tam kinong senong hapo jongka kapag report kapau minister badan burung upeni baru upen pau hasmat lindor ba tawan kadai hadu lailak tam jong kita ibadi doks mudur buhi kanu kolong kajinja burung kanu kolong ke ke bam so penat dan senap ba kita hinang di doks ilakil kanang ni Islam ya kapa ni nak lihat kesen ni dah tinggi klik pada kemensim kapa sokya imla ban hisyong ban susnap ban up yang tak sarkar ban menteri yang tak mission ha lai bori jongka hari ini soto kapor kelang kerke kamdai yang ni bang hisyong klikti hari ini ban pentor yang sarkar ban menteri no yang tak mission ya kaba kan ai jingrok ya kibati bahkan khangna ya kan ni wan pur jong new drops hak jela ka jong ni mudur bau pulet jong Meghalaya pulis unut banbat ya kikali besong dan kita ki high level wala kita tepi kenaro ya si lomba ki bor sentiak ki jong ki bagi dia ki beri ki bojongulien hak kam khai drops pinayoi ya jingkren jom nongelam jom ori ka sen perse ban kena yang setting minister jom ni sarkar ke pemerintah ban ubadon benta hak kam khai drops nanti udon ni kijing prinsesya dikidak kisen yo ngam terai bau tau ramba kat nongelam jom sen perse kena yo wei pak nongelam jom sen perse kelam don kijing prinsesya bat kini ki pelong yani kung kaseng bat kunjuri kirupat ba banyo kana ba banong violasi kajing kai drugs akan gejala ka jomi kamdei shu katang jom kiriu madan kala bandai ba kajing kai drugs akan gejala ka jomi kiprio ki benar ka boru kidon pentalang debantela kami nata ngidon kamru ikipor da kiwaipat ki independent body lari kibor kibon sabat
ki bomsha te syakum hakita ki minister hakita ki nong sensya ki jongi ki basyong hante pos sekretariat ban pet permang yimla banlen yibong babaro ki pulit ki don benta ka kampi drops yibong babaro ki officer ki basyong pos sekretariat bar ki office bafer ki don benta ka kampi drops yimla ro banlen pa bakawai pakawai ka telat pakawai ka kenhun ki don kilang yong ki Malaysia tangkap tu kat nimut ki ba pentok beriapat ya ka department ni berokawai ki ba pentok beria pat yang kata telat sorkar ni berokawai dia luar katakan orang mengyong ba don kam bendon ya ka bakun kata kena terikam do sorkar India ke Narcotics Control Bureau ban pet perman ya ka tingrung jingdi jong udrak samtap na kiwei ki celah siapa tidak celah ke jongi bat kumjuru ban penting na baik kita ki beriau jong ka sorkar ke jongi kimdei panyadon benta bala de ki don benta de ban persitom de kiru tak kum ki kendon jokaan kinoilam snung ki senglong kmi ki rupat ba ki kiar ban kiam mi kinong di drugs balai Namar kita uju beriau lana ngakiam mentah ngaiti ki pulit hadim sitayo hadim sibnai kabaslam duru hadim arbnai ulalat najil ulayak jamin wan biang kasnong katau usdang biang yang kejuk kakam kiem arsin kiem laisin kumju menu penontai menu penong mi syakmat dan kiem yo tau juk beriau mereka senggong berkadawa nak sorkar kong beli penterikan ya kaan ke belakang lupa kata ka prevention of illicit trafficking NDPS Act ka kendai spa prapupra kaan ke belakang penterikan abrok roi ke India ke bong bayau beriau bang melian bang dia drugs bang syakem arsin laisin ya kumu tahu beriau dan ya kumu tak beriau dari bang set alang kremlak jamin sisnam haduk laisna keladon apa kan beliau penterikan juga bukum katakan kita ada izin doa kebangila pu akhmat jumpa sorkar izin doa kita kesing ke labu akhmat jumpa sorkar kikentruk bro pada sorkar keribun wandra yang katakan Narcotics Control Bureau ketenap terikam jumpa sorkar India kabapet perman ya jinrung jinmi jong drugs hakanut hakajela hakijela jong dari India kabapet perman ya kinong dia bak kabapet lu ya kiberiu lesi kibedon hakabur kibedon benta hakakam kai drugs kebar kebalai kebang ibu kasino akmat jong sorkar tolong babun sin gilap lembaki RTI kipa kinoilam jong kaseng gilap file nikeli ya kajindon jong kikis Apo East Council District kita di Arspa, Laispa, 3 KKS, NDPS Apo East Council District mereka yang persiton pak ya kibreu, kibedon kisi hakita ki an, hakita jinglek bean kipa penken ki kendon dengan NDPS kita tambah sipo hadukan arteli kecil-kecil gelong boleh namar bakung bakalong mentah kiken huntoket kita beda gitu gijo kipulet ki basyong apo ki police station ki Malaysia ki mdatip ha ya ki kendon jong kanya NDPS kadi gawe ni kian ki belong highly technical yo ki babon ha kita ki kendon ki ba ka kanhun toket lani umum toket uha bantep ben balada bakla pang iwe jinsoy lada bakla pang kawe kapot bantep apo ko komut bau nunya sal jom tu brio besakem ulaban peni yang besar batayin besar kalau kata jimba kala jom nok tokit ki pelatnyo ya ki hukum kita ki brio wala dingilah tat tengkren botong brio udah nong kai drugs lalap ya ke drugs na kamet ke dongu lani na kayen na sem dongu lani na kakaniru nomor ting trut bat kating bontep ya ki kendon jokaan kapelong ya ki brio panlat napo na kating sya prinsipong katungkaan yang dipias telur katakan orang mengyong baka soka kabentong yang kakenhun tokit kabakerpang bantrim yaki ban ari ki yang kata kajing hikai
Kapapaka, kenapa kikis kibedi bagian DPS kindi kikis, kibalong watetai, kibalong la, bagi unongnya sa jong tubriu bersakyam, ban wadaw, hapokut, baknang, bangin yo yang kata kating, yang kata conviction rate, lalu yang kata kating persitong, yang kini kibriu, kibalong kiti, hakapan kai yo terus. Gibor kadinawa na kasokal pagkali bandon yang kita kiprida sokal lani kimukyar kibakarpang kibanpet betrik tangi kikam drugs ndai manlong kumagalong menta uju assistant public prosecutor ubapet yang kikam bill jong IPC lani kikam kikam bean kakunkian kibafer unpet lang ro yang NDPS nangikwa baka sokal kaliban wanra yang kata ki muktiar ki pekerpang bakunju yang ki kunhun toket ki pekerpang